Фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны коронавирус рабӕрӕг кодтой ноджы 25 адӕймагмӕ. Афтӕмӕй тӕссаг низ кӕмӕ ис, уыдоны нымӕц сси 3935. 3435 коронавирусӕй сдзӕбӕх сты. Уый тыххӕй хъусын кӕны республикӕйы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управлени. Дохтырты цӕстдард ис 430-мӕ. Ковиды аххосӕй республикӕйы фӕмард 66 адӕймаджы. Карантины хыгъдӕй систой 9269-ы.